Hi everyone, meic guayna ta Darokmei ruina chang thun riu e. Asei ni neihlamei tuang program samei thu neihlamei mi lungning khou peyna proud sw nuhmei tuang moment akhat rei phungc gang bam dana ntaw ntaw swna meic guayna rui thayna bammei kummei thei meic guayna khang tina kat patlou nuhmei taanv azuh talouna na meic guayna rui thuanckumei tuang katuang felicitation tuang program hei laakeina ni bam e. Kumna mei khou kakhou ruina meic guayna kalam khou thaymei na thay khang ai kakhou anei tuang interaction tuang program hei kumna meic guayna khou share swlou dat puni. Kumna daina ni thungc ku e ni, Gayhutlung Panmei kamei ti hei aniu tuang zauc swna asei phungc ganglou bam hei aniu Zeliangrong kandih khou na ramh makna mei tuang India country khou swna peyna daic thuak nuhmei tuang hei kummei tuang title akhat phangna bam e. Kumna reyliangmei khou meic guayna rui thay gay nuh khang katuang self intro kan se meic guayna hu khou ni sana lianlou lay tho. Azanc ruina Gayhutlung Panmei. Apu zanc ruina Chulailung Panmei. Apui zanc ruina Pougenglou Panmei. Akai masei ganv chanei e, chaneimei khou ai ganv pungmei the. Akai hei ganvmei sin tei tumei nai mak e. Kailuang zanc ruina Pungring. Pungring Luang ruina Lungcthau tuang thina ni. Kamei ruina katuang self intro meic guayna rui thay gay nuh khang ta kumna kakhou ruina meic guayna kingchamlou kan the. Kumna nang tuang long journey tuang pary hei ni tina meic guayna khou thay duna thay kadu khang ta ni. Kumna thanlou dat khou, nang ruina mei tuang sport tuang line khou ti hei ni chang zay gutloumei hei tabui lungning khou rui kamei ta thow rui thow tuang motivation word ruina kingtow lak khe. Ai hei kummei tuang taanv hei taanc gut ni twna thow khou ruina phang bo nang rui kahaw bam sini chang zayloumei mak ta aniu rui khat si sw ngam mak ge ni. Kumna nang ta chang zay gutloumei pu ti ha thow ruina nang ta mei tuang line khou phungc gutlou tuang cho, katiulou tuang cho samei kani salou kham sa. Mei ai sro khou pak kai kai pazang mak tu sa pam na kati tu kamei di na ni. Imphal khou tat bam, powerlifting bam ni nai the kumna. Hei ta chap tu kamei na kati ni. Kai the, kai na. Anu coach tu inau ilang bam twmei kum khou ni. Na tali na. Za ilang, inau ilang bam rui. Tu kum khou tali na. Lai lai si bam. Kumna inau ilang bam samei hei nang tuang coach tina ni, nang tuang master tina ni. Kakhou ruina beginning thu kakhou ruina hei kumna cham guang tuang tina ni. Hei kumna aniu tuang kandih khou tu peyna lungcsi ryanrana luk kandih thay layna ni. Hei kumna aniu tuang state khou snamei le kummei tei national level khou snamei le khou ni. Tabui tuang different changes nai bo nang khou ryanramei struggle swmei sam tang the ni. Nang rui ryanramei ariumei tei ni tabui bui ryanramei kummei tei nungaimei ariu bo samei tei ni salou kham sa. Manipur khou national level khou difference naimei samei khou national level khou thu gay tu siamrui silumei ta equipment gaymei kanu guay ta sizin de. Kumna kina aniu guay rui na how gutmei rui na siamrui problem naimei de rui na ni equipment tei gay tu makmei thu performance ni mak gay rui gay the na ni kanu guay rui ni tii the kumna bronze medal la rammei tei ni equipment khou ni tina anu guay ga thu ga tha tei ni performance tina gay cham ngam the. How tu rui na mei tuang tina difference tu nai na ni. Ki diet tuang lam khou tu akum bo diet hei powerlifting hei diet kage nai e twna ning ni kummei tei diet thi duai mak ge mei tuang khou namei khou rui nai e twna sa ni ni. Tabui la nang tuang lungning khou tabui nai. Mei hei khou ni khou namei de kumna kina diet ni tu mak ge. Talimei ganv, rest swmei ganv ni kumna kina diet hei ram kaguayna, kathuna, swsuina sw ram kaguayna all round tuang tu se performance hei gay de. Nang rui na cham guangmei nang tuang coach tu khang e ni, ganv azuh rui nang ta dinclou bo samei tei ni salou kham. Tali, ai tali thaumei hei inau ilang bam ni hei katuang coach kum kra na ni tali gang mak gay tuang coach. Baihmei min guang tuang master baihmei bumei mak e na ni. Hei kumna kaikhun hei anu thu ryanrana lukmei thay layna ni. Tabui bui tuang kaganv khou ta kan khou talina nang bammei ganv khou tu nang lungning khou tabui tuang pian makmei kummei kaikhun ta tu support sw gang makmei kummei kummei tei pam rut zat rui na e kam nang taanv bammei ta guay ta ram mak ge na hei kummei demotivate swmei tuang la sa kummei ni nang tali bammei ganv khou chumei ni nai bo. Kummei thu sw thu masei rui thu sw khuay mak ge tiki. Matham thu sian dui hei. Tina, Short swmei. Short swmei na ni. Kumna dukan kummei, hotel kummei ni, ani day time khou ta lak na. Lou khwan se, kummei, ani kum kani ta ka ni. Hana rui na dry mai se ta lak ni. Kumna 24 hours tuang khou, khwang azu guay tu nang practice sw bo sa mo. Practice se, powerlifting tuang hei hapta khou Sunday tu rest the, kumna kina only morning. Kali niang ni, morning, nei khat khou kali niang khou. Khwang azu guay sna. Nei khat khou 1 hour to 1 and half hour te one. Nung. Mei, aniu tuang Manipur thau kummei baihmei nunc rui na, sam khou nang tuang giam ta zaucna follow sw nimei ni nai bam khwan na ni. Kumna mei lungc khou, Manipur khou tabui twn cho mei powerlifting tuang practice swmei bammei ni. Hei kumna meic gayna khou ni kabam ta salou o, kumna baihmei thau kummei, leizauh kanimei kummei ni, interest naimei nunc rui ni, chang hei diloumei swna ni, kabam ta ni salou kham. Keisamthong Elangbam community hall the ni, kabam ta center chamna Malum Park nai mak khe, community hall khou ni. Nang rui na asei phau lungc khou sna gangmei ni, nang tuang state level khou thay mak ge, national level khou thay mak ge ni, nang rui sna gangmei lungc khou tabui bui tuang achievement, nang tabui bui medal khang ta samei tei ni, salou kham za. First khou national level tuang ta hei ni, bronze medal national level Kerala khou ni. 2022 August khou bronze medal khang the national level khou. Mei mathang state level khou December khou ni, state level khou gold medal khang the. Kumna kina body building ni ai khat tu kadi tau ni. Kumna body building khou top five tuang khou fifth place tu laalou ni December 2022 khou. Kumna kina asei luan hei Asian Pacific and African Classic and Equal Powerlifting gold medal. Hei rui na, atau tau chung tuang latest khou asei nang tuang felicitation tuang program khou ti hei meic guayna ni laklouna bam the ni. Hei kumna, aniu tuang chinchak khou sa dat bi ganv khou Manipur le kummei tei, aniu state baih khou tat bi ganv khou national level khou sa khou ni. Aniu Manipur tuang food habit le kapeng na tuang food habit hei tina difference nai na ni. Kummei ganv khou tabui tuang thiak khou nang mei ta balance sw khang tabui tuang thiak khou karam khou kummei tei ai tu North East mei mansei tina akhang hei kummei tu ni e na. Hei kum sa tuang ni kummei tei kanu tuang chinchak ta nang ni kum chana khang influence sw khang nang ni karam khou samei kum salou kham sa. Kum the. How e, performance dai hang na ta sina. Puan dui ni, kummei tei tek tu kalhai rui na. Pengkan hei strength hei phaymei ni kumna riu bam the. Kumna mei tei, kumna manage sw khang, dai ni kumna private swna phung ta the ni. Kumna manage, kapeng international zam ta khou thu kaniw guay e, equipment ni kaman kung kung ni sin the, kumna kina, syan dui ni kung khana nai, kung khana nai twmei tu ni. Practice sw swna swna kaniw guay ni competitive sw hak na zam ni. Kumna kaniw guay rui learn ni kum bidau sw ni training. Asei hei nang rui na gold medal phang gangmei ha. Main swna nang rui na credit tinimei tu thow tu cho samei tini salou kham sa. Credit ni. Ai, first khou thu, anung tuang coach pu ni, Inau Elangbam khou credit hei tiilou ni. Kumna kina, chana puna, kumna meic gaymei support swna ni, karuangmei nunc tuang CSO nunc ni, kaniw guay rui ni khana kumna lou meic gay. Ai the kumna mathangc khou ni ta chuyna ni ta kei bam o ni. Nang rui na mei tuang medal hei nang laa pan the na, nang zan kau pat bi ganv khou tia. Nang mei tuang medal hei, nang guang ning khou reylou bi ganv khou. Mei tuang moment, mei tuang khwang ding khou ta, tabui tuang nang lungning khou feel sw bo samei ni salou kham sa. Mei, number one khou Ravguangc zauzian pa ni kumna ni, nungai khou feel sw the, kumna kina, second khou, masei guayna tuang support pa ni, masei guayna rui sian dui khaloumei, de rak kum khaloumei ni, encourage loumei pa ni the, lungning khou, kum khat. Heikumna, heikumna tali lutna tat bi ganv khou state baih baih khou ariuna tat bi ganv khou ni. Language tuang problem kummei ni nai bo, nang khang ryanramei kummei, tam khou lat khou na nu kummei tuang kummei. Nang rui ning bammei ta sa pat ngam makmei kummei ni. Language language tuang communication gap kummei ni nai kan bo samei tini sa kham. Mei hei, aniu guay how India khou represent swna tatmei tu ni. How India lungc khou thu, host nunc guay hei Hindi sa gay the. Kumna language tuang problem hei tu tina nai the India lungc khou tu ni. Kumna kina international zam khou tu English swna sa the tina ni international tuang thing tu ra, tu ra khuaymei India lungc khou tu ni English. Common language aniu tu Hindi pi thay lana ni. Nang tuang mei gold, nang gold medal phang bammei ha, KG azu tuang kakheng thau khou rui nang mei tuang phang tuang cho samei tini salou kham. KG hei, aniu hei squat, bench press, deadlift kathumh nai na ni. Mei kathumh khou total sw gang la kina, gay liangmei tini ni. Hei tei overall champion na ni. Hei overall champion hei dai ni. Kumna kina khat kanhei kathumh timei rui na, event khat khat tuang ni, squat, bench press, deadlift. Kumna ai kakheng thaumei KG sing tu. Kakheng thaumei KG sing hei, sei tuang tuang e total 335. 335 kg. Total ni, event. Mei kakheng thau khou rui na nang sei gold medal hei phang tuang e na ni. Okay. Gay the kumna, thei thangc dang datmei ganv khou ni. Tabui bui tuang, dai daimei world tuang championship azu ni nai e ni. Mei khou tabui tuang championship khou nang try sw dat ni na ning bammei ni nai khou. Samei ni salou kham. Asei luan tuang Asian tuang hei medal laalou tina. Kun 2024 khou, India khou World Championship IPF samei ni. Nai bam the mei tei, kazauh khang twna uza nunc guay ni selection khou di gang the kumna ai mei tei. Kazauh suina kazauh khang train sw suina sw khang ni. Nung ni khou tau hei. Train sw. Heikumna zaupaumei ni sw o ni. Hei khang suang dai daimei, hei khang suang zaupaumei, hei khang suang kai ranmei ni. Aniu Ruangmei zau swmei, mi tei India tuang zau ni, state tuang zau swmei sw o. Karam ni karam chuyna, karam bam na rotna, azat rui ni salou ni e. Kumna last khou khamliam khou ai rui thalou nimei, nang tuang qualification na tau nang tabui tuang pursuing sw bam na salou bam sa. Qualification hei ni. Ai 12 kuna bam kum de, national level khou exam thanmei tuang deng tei ni. National level khou tali ta the, kumna tali ta khou tina, adau cha za kumna class 12 tuang exam tu tha mak khe ni, kumna mathang hei, tha dat khang tei ni, class 12 tuang. Okay. Gay the kumna, class 12 tuang exam ni tha patna qualification tei ni kau za sw o ni. Kumna future gang dat nimei na nunc khou, aniu tuang Ruangmei jati khou na ram mana, baihmei any community khou ni, gang dat nimei nunc khou, mei powerlifting tuang knowledge ti ha, nang tabui tuang message tiilou ni bo kakhou, matiak tina nang tuang message ni salou upcoming gang nimei nunc chabuan kin guay ha. Powerlifting hei, tina qualification mei tu se tu nai ta, exam tu. Taanv dui khou khang ni, hei government rui Olympic khou chat mak sina, taanv dui khou forest khou kummei, hei ITBPF khou kummei ni, hei railway khou kummei, scope daina, welcome player azu ni na, hei kumna qualification tei ni kasei tu naimei tei. Lungcsi ryanra bam sina ni, kabang bi tu, kumna karamna ryanra han ta tei ni, kumna kai rui lani tarina, kumna karam bammei tei masei guayna rui ni, kai ram ryanra di thay na support na bam ni than, talou. Darokmei zat rui ndo ram khat sin tiilou khang mak e tiki. Mei khang suang gay gaymei, mei khang suang zaupaumei ta phangmei sw dat rotmei hei ni. Azat rui ni kumna salou ni the kumna. Gayna ni takeina bam o kumna. Asei khang swna thu mei dak ruina video hei nganlou ni the kumna. Guang datmei video azu khou ni mei guayna khang. Hei khang suang gay gaymei, hei khang suang akai Zeliangrong kandih khou kazat katanmei azu tei ni ariuna bam dat puni. Mei guayna asei swna thu mei guayna ta bye bye.